Brava! Brava! Miss Live. Grazie mille. Grazie mille, ragazzi, veramente. Andiamo.